Oke, baik, kembali lagi bersama Nompit. Kita sepertinya sudah kedatangan rombongan calon ini mempelai. Mempelai laki-laki sudah tiba di sini dan sekarang sudah pukul 14 waktu Indonesia Toraja. Tongkonan Lempangan Tengan. Ini di atas ini Buntu Kandora. Yo. Di atas ada Buntu Kandora. Posok Tengan. Di atas ada Posok Tengan. Jadi keluarga laki-laki berangkat tadi dari Kaero, Buntu Kaero. Ya, rupanya mereka sudah siap-siap. Weh. Polio ni kayak ini tuh. Nak labu bu persen. Nala bombo para. Polio ni pole. Wah, ini mana, bagaimana permintaannya mereka? Weh, no bosku. Weh. Kita ketemu lagi di sini. Iya. Ya. Sering-sering ketemu lah. Kita ketemu. Iya. Ya. Lewat dari mana kamu tadi, Polio ni? Oh, dari Makale. Makale ke ini. Kilo 7. Oh, sama ini, mai Bassan. Iya. Oh, di situ kita. Iya. Saya sudah. Oke. Wah, ini dia. Mantap, mantap. Panggannya. Mbara ke doke mai Kaero. Iya, Kaero. Oh, Kaero, Pak. Kaero, oke. Wah. Ini si Bapak Columbus tadi. Mari foto-foto dulu. Oke, baik. Soalnya Columbus dah. Oke. Oke, Pak. Mantap. Wah, udah mulai keluarga bining-bining deh. Halo. Satu, dua, tiga. Oke. Ya. Wah, ini dia yang terganteng hari ini, guys. Wah, luar biasa. Siapa lagi namanya? Richard. Richard, Richard. Dari Kaero. Woi, dia mulai bertaku dia na. Aduh, iya, bosku. Oke, beta. Bagaimana kabar? Puji Tuhan. Oke, mantap. Baik. My friend. Nah. My friend. Oh. Hai. Oke. Woi. Nah, ini sempit. Dari Bongkar. Dari Bongkar? Ya. Wah, luar biasa keluarga Bongkar. Iya, keluarga Bongkar Karadeng. Negeri sejuta, sejuta apa? Sejuta gunung. Sejuta bukit. Halo, bagaimana? Baik. Oke. Baik. Mantap. Puji Tuhan. Oke. Bagaimana kabar di Kaero? Alhamdulillah. Weh, mantap. Oke. Cek sini semua. Satu, dua. Oi, Richard, Richard. Ya, bagus itu posisi ya. Satu, dua, tiga. Oke. Satu kali pilih. Ya, mantap itu. Ya. Lihat ke sini semua. Ya, satu, dua, tiga. Oke. Nah, dekat-dekat lagi deh. Ya. Dekat-dekat lagi. Dekat-dekat lagi. Satu, dua, tiga. Oke. Nah. Lah, sekarang ki. Tak apa, na lengkap tu barisan. Nah, inilah Ipan Pongolioni tungka sanganna. Gora-gora tongkon, gora-gora mali', gora-gora apa siapa to tu Pongolioni. Semacam mintu' gora-gora le. Bisa nasang. Pongolioni. Pongolioni. Alias Pangiru Kopi Lassu. Kopi Lassu. Oke, baik, oke. Mantap. Job semakin padat. Semakin padat. Semakin padat, Pak. Weh. Harus anu, tapi Pongolioni, konsumsi susu beruang sola Yakult. Obat kuat. Iyo. Oh, kita melo pemandangan rokko ya. Nah, pemandangan Tongkonan Lempangan. Oke, Dodi Patiung. Oke. Orang mana calonnya Awi Ampit? Oh, ini calonnya Richard dari Kairo, Buntu Kairo. Dari Kairo. Dari Kairo. Bukan Mesir, tapi Kairo, bukan Kairo. Kairo. Selamat datang di Tongkonan Lempangan. Lempengan, Lempangan. Iya, dengan keluarga besar Richard dari Kairo Bongkar. Oh, Kairo, Pak, sola Bongkar le. Jadi Richard ini Kairo dan Bongkar. Evi Wanti Batara. Lancar mau cerita tu sola tallu kela. Parallu to nostalgia. Iya. Oke. Oke. Pong Indra Kairo, Mesir. Pong Indra. Ya, orang dari Mesir ini, mantas putih-putih. Anak orang Mesir. Tadi Pak Perwede odong pantai ya. Weh, mantap le. Iya, promosi duka pada kian kua den ompit. Wah, tambai ompit. Oh. Oh. Oh, tae' apa pole to? Untuk mintu' penyanyi. Oh, kusaku mayam te lendu' te. Oh. Untuk mintu' penyanyi le, wai, makan jangan luto le, wai. Sepira biaya untuk mintu' penyanyi Toraya. Wai. Luar biasa. Adi aliu pada makampa keluarga le. Mai jam 11 panina, jam 2 mo. Nah, oke. Ini sudah jalan. Nah. Ada berapa ya? Ya, keluarga dari Kairo sudah tiba dengan selamat di Tongkonan Lempangan. Oke. Wah, halo. Halo, halo. Udah kamaro, atu, Oke. Bos. Ay, makin dikit jalan dulu. Iya lah. Oh. Halo. Oke, bro. Halo. Halo. Baik. Oke, oe, Marian te keluarga dari Kairo, Bongkar, den duka Bongkar le. Oke, Bongkar. Ya. Bongkar. Iya, di mana-mana kita ketemu. Tuhan berkati kita. Oke. Iya, iya. Oke, Lamba. Oke, Lamba. Sorry, Lamba. Wae, mintu'. Mui tiang listrik na kande ku Lamba kita diami. Ande. Langngan allo, langngan tua'ta, sombo bulan, sombo parayata, rongkong toding sola. Namasena te dao duang to titanan tallu, ra'pak-ra'pakna te dao to tirindu batu lalikan, langngan dikurre sumanga' rekke dipole paraya. Belanna tontong passakkena lako batang dikaleta, tu'tuang para'pak-ra'pakna lako tondon to batangta. Na tontong pampasiria tingko marampasan tatammu itu allo, tarompa inti kulla di to manassa. Situru' ri pole te mai adanna tanan tallang nene' diponene' sipangadola dipole te mai sangka' ngarandu buruama todolo mangbenteng. Ikua mekatabe' pakami do limbunna te tongkonan la messimampakanni do mai te pangbuktian raranna te isu. Kukua tabe' ada'na te tondok simampe manikna te ma'lipu ditarek inde padang ditallu jorokna lilingna padang ditenga. Tabe' te mai pa'palumpunna sangka' simampe mai pa'paelean bisara. Tabe' te mai taru bulanna lindona bulan siman Te mai lolo sukan daurena to dipomarrena allo. Tabe' te mai to disiria tannun aluk mellao langi' siman te mai to sitamada sangka' turun di minto. Tabe' te mai to sitarana te mai sarong paleleanna lepongan tondok siman te mai to sisaladan te mai kambuna samalelena inde pentukkuanna tondok. Makalima'na kikua tabe' na to rampo situang kassa' entek sitande para. Rampo saleng toi lalan tu'tun sangmata kalambanan. Langnganmi te tando bulanna te tongkonan, endekmi dao te sondong bulanna te sungan. Ungkala'pami ba'ba te tongkonan, undembenmi pentiroanna inde te sungan. Didedek ba'bana te tongkonan, ditumpek ampang leleanna inde te sungan. Iamo bannang seranna sola pandan umpalayanna. Kila umpaorong pekutana rondong lan mai te tangngana sondong. Umpakulia bisara to ma'minda lan mai te tananan sambang tutumu. Tiramban tua'mi tang la limpang parayami kamu to rampo situang kassa' entek sitande para. Rampo saleng toi lalan tu'tun sangmata kalambanan. Tikibiri tiki pikutana rondong, tikipakulei tiki bisara to Situru' te allo mala'bi' sipalola te kulla' mapiada. Tabe'. Tumbara sanda bu'tunta tiapara komba tinaranta te kita rato rampo saleng mata kalambanan rampo situang kassa' entek sitande para. Irraka tindo bonginta sola mamma' tua induk kendek la dipabangun karurungan. Derraka te mai ada'na nene' la ditundan to mamma', derraka te mai sangka'na to dolo lentenan panikuan la diruyang to matindo. Kikua tabe' tang la kipakalando tinting pikutana londong, tang la kipamabangko rembasan lan mai te bangunan banua kada pikutana londong apa la kikua. Iamo garonto'na pikutana londong. Kuririna pekaosik lan mai te tananan sambang kikua tabe'. Tapebalini te pekutanangki, kalompatannungki te pa'mindaki denna siaopa. Namanda' te mai kada balo sitammu, nabintin te mai bisara misambunganna sirompa dio te dedekan ba'ba langngan di lungkung. La kutimang kurre sumanga' aku rande pole paraya. Kurre sumanga'na te oninna gandang lan mai te tiku tambenna mananna banua sampa' parayanna kumalissina to dipotantilo paliu lan mai te limbu balana tana sampa'. Urrandangkan pekutana londong kami to sanglengkoi lalan, umbiringkan peosikkan kamasiang lako kami to sangsiturusan rampo ma'bana. Kumua tang la tiramban tua'mi, tang la li'pang ri parayammi, ke kirandan komi te pekutana londong. Belanna inang tempo panene'ta ka'na dolota tontongmo tasiosoi, ra'danmo tasiturang-turangan dikirinni te mai to rampo undedeki ba'bana te mai tongkonan, rekke undudduki ampang bulaanna te mai lan dolo. Apa dolo jomai la kupasilopak tannun te kada sundo randan dipudukna to dipogandang lan te tangngana sundo. To dipotandilo paliu lan mai te tiku tambenna tananan sambang. La kukua tabe' tingayo boko'ku simani sa'de kanan kairingku. Makalima'na tabe' kupaorong petimba bulaan siman kubaenan karakayu nangka. Lako timbang tingayo makaraengna te mai pantaranakna lindona bulan pangalolloanna barrena allo. To dilolloan lan barrena allo, lan lindona bulan dao allo tampana bintoen sanggaraganna ratu langi' sangba'na-ba'nana. La indena padang ri Mengkendek lili'na, basse adi'na bamba to tiangka'na. La tiumba diong mai padang di Ma'kale to diong lili' basse kakanna tallu lembangna, ondongpi tiumba lan mai lili'na padang ri Sangalla'. Makalima'na angga pantaranakna ma'dika matasak pangalolloanna ampu lembang makaraeng. To umpolalan-lalanna bulan tasak, umpolamban-lambananna nane' tangkarauang. To umpintunganni papa mawa'na datu matampu', umpellalondonni sangkan aurena Karaeng Kalambunan tondok dipantaranakna ulunna salu pangaloloanna tondon karokokna minanga lambe' to daya tondokna olai salu natari minanga lambe' pantaranakna balimbing kalua' pangaloloanna lombok tangkauran. Makalima'na la kuangga te mai to perande ara' bulaanna rebongan didi te mai to pesapu borisan rara'na parang kayu-kayu. Makamban dipangannai kada nene' to manimpa dipa'palumpunni bisa ditungku batu eranna, dikala'pa tando bulaanna, ke bendan te mai ada'na nene' ke gunanna disangka' to dolo dipotodolo, sa'burang to parengnge'. Lalanna te tondok la buttunna pira-pira ba'bana lima. Makalima'na la kuangganna te mai sussarean tau buda pentiongan. Langngan diposussarean matoto', tonnoni susi londong kumarente ten to saungan narapa' te mai tondok, salipapan te mai daengan sa'burang to ma'parentanan do mai madona, sae tama te tondok. Makalima'na la kuangga to sitarana kalu mellau langi' singko sangka' losson di Batara, to bendan patungan bia' to pate tangan massulo-sulo, unnamborang tida masak sangpatikanna bisara dao te kunnina padang. Tang naissan mekata'ka tang natandai mekabo'yo, lusau boreke patane ambun te messukurang alukna datunna suruga, dao te barulanganna lipusanna kasalle, angga to ma'pana'ta lamai pira-pira salu. Makalima'na kuku tabe'na to timbang tingayo mala'bi'na. Timai to ungkampai ba'ba karua umpatayanni pintu siannanan umpokalungku bassi ditampa. Karuttasa peluru pokokotan dukun. Sa'burang bapa' keamanan. Makalima'na lako kita mentu sola nasang tang lagu ulang tageran te pasana satageran kaparentan lu batang kareta sibasang. Minggu demi demi kata besi demi demi kupesima. Narandan kami inde kutana londong nabiring kami inde besi ketanda masiang kumatumba ri tanda butummi tiga kali kumba tinarammi. Dirra kata tindo dongimmi sola to mamma karomi. Batu. Dirra ka ada'na nene' rampo la mupamatuai kubu sangka' to dolo. Inti la mupabanu mukarunga. Lamte ma'allo to temo mirampo raung gede. Tongkonan mire-kire kundu bekiang pangmulaanna inde pangararuna nene' dipone. La dikua inde gang diarru inde tarapanga di mata pinda. Tu lobo' magaraganna kasallenna. Na tuo monan batu batingna lalu mampang tapa. Belanna ma'tindo ia umpopelesunna pala tinto enta. Belanna ia tu allo kulla mangka dipelendu mangka sitiro lima simbolo mangka sumanta perupa sukon loera. Ole ma'puduk kira inde gang diarru ma'lila to kebiring inde tarapanga di mata pindan ri kartung kasanganna. Langngan ma'puduk kiranda lako simbolo manik ma'lila to kebiring lako lokkon loe rara. Kumua la kupaorongi ku alukna rampanan kapa' la kupakola santa'na pasulian allo. Apa langngan mebali simbolo manik sundu ma'tundu maleso lokkon loe rara kumua. Manokana' la mutimba malassu lendu rokko balla rampanan kapa' mengkailing na masiba matula. Tidadon rokko lantean tuyuna pasulian allo lan tangngana basa na lisu lempangna kammuanna to buda. Ke ma'kada londong rokko ia lako batang dikaleku, tumpu rokko ia banua nene'ku kala'pa paraya reke tongkonan to doloku, mupaoro muparan to dikapu mupakulea bintang dianggi. Iamo tanda tasikna lan te ma'allo totemo toringi bulanna lan te kulla' to marassan. Belanna inde anak muane inde bati' dipatondon londong rikar pa'gantiananna. Angka ma'pedukku randan lako mintu' seseduanna te puapa'na, leso karua na leso sangpuloannanna bidang 32, mintu' targo bulaanna, lan lili'na padang ri Sangalla' ilan bassi tangngana padang di Tallu Lembangna. Ondongpi, mintu' nene' naponene', todolona potodolo, tau mai tongkonan layuk Kairo. Toinang tongkonan di Karatuka, esungan di Mantalu langngan, merrolo di kutangkena lambang tasiki uaga'na, kalimbuang lu ba'bana saru rante kutando'na, udung pollo banuanna, nanai balo siosso buda manarangna gompo. Ondongpi mintu' banua nene'na tongkonan todolona, lao mai lili'na padang di Dua Kayu tarik tikurandanna lili'na Bongka Karaneng. Iamo tanda tasikna te ma'allo totemo todingi bulanna te kulla' kapemarassan, tirampomo pole unggoraga sangke'deran, tikumombongmo sanga tiangkaran. Rampokanni umpopededek inde kalo siponno issinna, umpepetarungkun bolu sitammu ura'na. Tanda tasikna la umpaorongkanni alukna rampanan kapa', la umpakolai sangka'na pasulian allo. Iamo tanda tasikna te ma'allo totemo pattodingi bulanna lan te kulla' to marassan. Kirampo pole undedekki ba'bana te tongkonan untumbe lampang bulanna inde lando longa kumua, rampoka la umpamatoinduk inde ada'na nene', la umpabanoka rumang sangka'na to dolo. Rampoka la umpaorong alukna rampanan kapa', la umpapole sangka'na pasulian allo. Kurre, kurre, kurre sumanga'na randan dipudukna. Kulle to gandana saba' parayanna. Dua kantong kadilirana to dipopandelo. Maluanna to rampo sanglengko ilalan to tu'tun sangmata kalambanan. Ullu pa'tannon kada pea pekutana londong lan mai te tangngana sondong. Umpebali bisara tu ma'minda lan mai te tananan sambung. Kikuami, kurre sumanga'na saba' parayanna, belanna mellongna pole te mitungkanan, maballona te mipa'tora-tura-tu. Makalima'na kikua sanda bu'tunta massola nasang katimbaranta angge mairi'. To sangbasse ia nene'ta, to sangkala panda ia to dolota, belanna pada pantaranaknaki' tandu lembangna, pada panglolloannaki' daenan sambang batu patoko. Masiang sambu' mabambaluangan lendu' tama talinga duangki. Kikua belanna to la unnola to pole bori sarrintingna nene' diponene', to la untete garasan tangdanna to dolo dipotodolo. La umpamanda' buntu rengnge'na ada'na rampanan kapa', la umpabintin tondon saririnna sangka'na basse situka'. Aluk masero pindan sangka' mabase bulan. Aluk bunga mellao langi' sangka' tipamula turun di bintoi. Makalima'na katiumbaranta lan te ma'allo totemo lan te kulla' to marassan kikuami, dao te tangngana sondong mattennokan dao te mamalimbunna tananan. Kurre sumanga'na ma'puduk to perandan dukamo inde simbolong manik. Manila to pemiring dukamo inde lokkon loi rara. Ai tungkapanan. Kumua, kurre sumanga'na saba' parayanna. Inde to lando lalanni tongkonan banua nene'ku. Lisunna palak la kupasemponna taruno, la kupalendo' rokko ballaran nampa' la kupalidan diong rampian turu. Kikuami kurre sumanga'na saba' parayanna. Tang la kupakalando tinting mora, tang la kupamabangko rembasan mora sangadinna la kukua. Kurre sumanga'na tungkananta sola nasang saba' parayanna katiumbaranta lindo mairi'. Apa kikua, belanna to tiumba'ki' tongkonan layuk to dolloki' esu mappa'kalanduan sangka'. Pakapa to tiumba'ki' diong mai padang di Buakayu dollo diong mai lili'na padang di Ampu Lembangi tondok di Ma'dika Matasakki. Tonta ke'de' ri tongkonanta, tonta lao ri bambata. Apara tindo bongitta sola mamma' karuenta, apara manuk lalanta sola tammu-tammuanta. Tonta lumilingi dao te kapayan-payananna unnola. Umpassakkena Puang umpolala ra'pa-ra'pana to tumampa rara'ta dao te kuli'na padang kalua' dao te kalepona lipu sanda kasalle. Kikua tabe' talopa ma'penduanni denna siaupa, napada sitammu tindo bongitta, napada sirompa mamma' karuenta ondong to manuk lalanta sola to tammu-tammu. La kutimbang kurre sumanga'ku rande pole paraya. Penduan pekutana lako batang dikaleki, ma'tole te peosiki tanda masiang lako tondok to batangki, kami to unggaraga sanggenderan kumombong sangtiangkaran. Kumua tommi ke'de' ri tongkonammi losson to dallo ata'mi. Tumbari tindo bongimmi sola to mamma' karoemmi. Tommi unggaraga sangke'deran kumombong sangtiangkaran, tommi unnola tampo malolo unteteran danan manda' tangkelok-keloko. Melo siaraka manuk lalanta, samparaka daren tibokongta. La kikua inde gayang diarru', inde tarapang di mata pindan ri karpa' gantiananna. Tonna turu-turu to mamma' lan banua nene'na, ro're to matindo lan esungan to dolona lan lili'na padang di Buakayu tarik tikurandanna bongga karadeng. Matindo umpapelisunna pala' bintoen tasak. Tongki unggaraga sangke'deran kumombong sangtiangkaran. Lan mai lili'na padang di Sangalla' to ilan basse tangngana tallu lempanganna ondongpi. Unggaraga sangke'deran kumombong sangtiangkaran tau mai tongkonan layuk Kaero. Sitiro lendu'kanni pare tallu bolinna, sibanta parupakanni ke'te' tallu etekna. Angki sadio-diona mai saun tangngana lalangki. Tongki lambi' pole padang ri Makale to ilan lili' basse kakanna tallu lempanganna. Sitiro lendu'kanni tedong ma'bulu aluk, sibanta parupakanni karambau ma'songko' bisara tedong lai paombo tama tangngana pasa' dipalidan tama lisu lempanganna tampuan tatoku. Ondongpi sitiro lendu'kanni to sisele' doi maripa. Sisele' doi marapuan karisa'san daya'na inde padang patoko. Angki sadio-diona mai saun tangngana lalangki. Tongki lambi' pole hulu ba'bana inde tongkonan, tongki dete' pole tarampak bulaanna inde landolona. Sitiro lendu'kanni pia sibanta parupakanni to ma'semberan lotong ulu. Ondongpi nalambi'kanni petaa mammi', nadete'kanni na'teke mabalele. Ondongpi raka nataranakkanni ia passakkena Puang Matua. Nasalarankanni ra'pak-ra'pakna to kumombong mala'bi'ta. Tirampo pole tang titoro lenteke tu'tun tang tiesso kambutu rampo lampa orong alukna rampanan kapa'. Lampa kole sangka'na kaso tumampe. Iamo pole to kikua, to maelo tindo bongingki sampa mamma' karawengki, to maelo manuk lalangki sampa gareng tebokongki. Sitammu tindo bonginta sirompa mamma' karawenta. Belanna inde simbolo mani kinde lokkon loi rara awi tungka sanganna. Tonna metindo tontonanna, tonna mamma' ri tondokna. Umpepalesu pala' bintoen tasaga te mai bulawan sialla' rara. Patapa tontong dukamo torromo mengkaola langngan Puang to titanan tallu unnindo' kapassambayangan unnambe' kapangnganto. Kurre sumanga'na, saba' parayanna, eanan sanda makamban, mitammu to mello tongkonammi, denna siaupa nalimbong rokko te ballaran nampa' lan te allo totemo natasiki rokko te rantean tuyu. Lan te kulla' dirante lulangngan napomaupa' inde to la urranduk kadanna rampanan kapa' la naporompo inde to la umpamula sangka'na basse tutu. Kikuami lan mai te tangngana sondong la ma'tempo kan lan mai te bala limbukna tananan samba. La kibungka'mo te ba'bana tongkonan, la kikilla'mo te pentiroanna isungan. La kibungka' situru' petaa mammi', la kibare simpang lola bela'ti sanda marasa. Belanna inang ada'na nene'ta inang sangka' to dolota kumua, tang matua induk ia te mai ada' tang banu karurungan ia te mai sangka' ke dipasundunni dio dede kambang. Na dio pa te ballaran nampa' dipasundun pa'matallo, tapasundunni lolokna tapauku pendaunanna, te mai ada'na nene' dirundunna pulo sangka'na to dolo manglentenan panikuan ditete mangan. Kurre, kurre, kurre. La kikua kurre sumanga'na sampang parayanna, mainang kaluanni pamangintu to ma'rapu tallang. Angga to ma'rapu nao' sarung bulanna te tongkonan, belanna mula medukka pangubana te tongkonan, reke medukka pangubulana ikana tolona. Belanna natapabalo'na to rampo lan mai tungkanan kikua tabe' dio pabanaran nampa' to ma'rapu nampa' sitarru'na to langngan pangngadaina kikua kurre, kurre, kurre sumanga'na pangngadaina. Oh, ya, mereka sama nih. Iya. Oh, iya. Iya, Bang. Si Baba. Iya. Dikua muiraka nalolo madara' pama'pumi, mimimpa batu kidemi, mennawa paliti lindomi. Rampo situang kassa' ende' sitande para. Apa susi kada mangka silopakatannun dio dedekan ba'ba kumua na diongpa ballaran ampa' na diong parantean tuyu na dipasundun lolokna inde ada' na dipaupu' pendaunanna inde te sangka'. Belanna lendu' tama talinga duangki tipipa' tama pili' siayokaki to kumua, umpopededekkomo kalo siponno issinna tanda tasikna rampanan kapa', umpopetaruntungkomo bolu sitammura'na todingi bulanna basse situka'. Iamora bannang sieranna sola pandan umbalayanna langngan la tarundunan bulo la tapasundun lolokna la tapaupu' pendaunanna lan te attu totemo. Nasundun pa te ada' naupu' pa te mai bisara, tamane unnangkaranni tu mai lopatannunna te kao'koran, dadi langngan la dilolokki ada'na nene' sangka'na to dolo lan te attu totemo. La kukua kurre sumanga'na sampang parayanna. Tang la kupakalandemo inde bisara, tang la kupamalampemo inde ulelean. Belanna ko susimo kanati basse to kirampo undedeki ba'bana te tongkonan to kereke undumpeki ampang bulanna inde tando longa. Kumua belanna rampokanni umpopedede kalo siponno issinna, umpopetaruntun bolu sitammura'na tanda tasikna lomparong inde alukna rampanan kapa' umpopedang sangka'na Kaso Tumambe. Na indemo inde kinalloki jona te kalo siponno issinna sola bolu sitammura'na. Kumua ponno penaa masero pa'inanna inde gayang diarru'. La umpaorongi alukna rampanan kapa' la umpakola sangka'na Kaso Tumambe lako simbolong maniki lokkon loe rara'. Tu manda'a suleng karara'na bintin pa'allena tu datunna dao te tiku tambenna mananga banua. Dadi la kisorong rokko lisu pala'na to dipoindo'na rara makamban ondong siraka rokko to dipoambe'na buku tang sipiaderan inde jona tanda tasikna lompaorong kanaluna rampanan kapa' lompakola sangka'na Kaso Tumambe. Dadi la kisorong rokko lisu pala'na to dipoindo'na rara makamban dipoambe'na buku tang sipiaderan inde kinalloki jona te parando dikapu sola inde bintang diang dia. Kamu tarima. Siapa ini, bisa makasih muan. Iya. Taenna dadi ke taenna sipatu. Iyo. Iya. Kurre sumanga'na ya, inde parando dikapu saba' paranayanna inde bi'ta dianggilo. Napepalesunna mapala'a to dipoambe'na rara makamban. Napepebombongna mataruno to dipoindo'na buku tang sipiaderan. Apa kususimo iate mai aluk, temo iate mai sangka'. Marassan dipasialla' rara'a, ra'dan dipasisonda pelalan, la manda' la dipamatua induk, la bintin la dipabannu karurungan. Dadi kikui belanna dipepalesunna mapala'a, dipabombongna mataruno. Ko la susi te marassan te torroan indo', pasakkarangki dolo te sakke dipamatanaka. Ko na diopa tingayota to, tamassambayang, tamane bungka'i te pangngan, belanna ko bai la si apa sanganna, tang la si atoro' melo ke lanni te torroan indo', tala bungka'i te parando dikapu'na ba'tu kinallona te anak dipatondong londong. Jadi na mangkapa to, na den massambayang, na mangka massambayang to marassan tairu' tabukkai tu diona kinallona te anak muane, pai la susi to, kurre sumanga'. Sampai saya paelo. Kita tengok dulu. Hah? Kalau sore apa? Tidak enak isua, Bos, tuh. Bisa begini, rolling dulu, Kak. Ya. Kita rolling dulu sebentar. Nanti kita naik kembali. Lagi mungkin masih butuh waktu 5 menit. Halo. Iya. Bagaimana kabar semuanya? Baik. Oke, mantap. Luar biasa. Jaya, jaya, jaya. Jaya. Jaya selalu. Suami kia ante sales marketing. Jaya, jaya, jaya. Jaya, jaya. Jaya, jaya, jaya. Udah pole kalolo dulu boko le. Iya, lolo. Kalolo ganteng, kalolo luar biasa tuh dulu. Luar biasa. Jomblo, Pak, ini. Parallu le. Jomblo. Jomblo belum laku. Jomblo ta' laku-laku raka? Iya. Makasih, Kak. Ri Dakar ka, buda duka itu pa janda ri busa ku bisa pampa. Janda. Iya. Oke. Keluarga Tengan. Lempangan. Keluarga Tengan Lempangan. Oh. Oke, juga ku salama' lako Lia Batara, kakak Lopi. Oke, baik ya, sebentar ku foto dulu nih keluarga di sini. Oh. Halo. Nah, buka sana. Hey. Kan bilang, Mbak. Oke. Mantap lah, Mbak. Mintu' na kande lamba', kande nasang. Kande lunakna, kande atena, na kande tu bukunna, muti listrik na kande duka kita kande ami. Na bela mi na kabenga. Ya, ami kita kande ina. Kurang pono bela. Kande lamba'. Baik. Ta' makarampo kopinta. Oke. Oke, baik. Oke, bos tuh. Nah, susi to malu-malu le. Beri share atau apa yang payung te? Share atau apa yang payung di selan? Di share atau apa yang payung di selan? Susi to malili-lili mo. Ta' iya le. Halo. Nah, duduk sini. Nyanyi dulu. Nyanyi dulu. Ya, ini artis dari, dari Bongkar. Ya. Ini dari Wamena. Dari? Wamena. Wamena. Ini dari Ambon. Ambon. Weh, pantas manis. Ambon manis. Siapa namanya? Siapa namanya? Iya. Ini dari Bali. Bali, ya. Saya kira dari Malang, Malang kok. Halo, Om Pi. Halo. Dadah, dadah, dadah dulu, dadah dulu, dadah. Dulu, guys. Weh. Itu ada Opa nonton tuh, ada Opa nonton. Halo, dadah, dadah, dadah. Halo. Halo, Opa. Peter. Halo semua. Halo. Halo, lihat sini dulu ya. Satu, dua, tiga. Oke. Ini dia. Satu, dua, tiga. Oke. Oke, Gota. Satu, dua, tiga. Oke. Ah, pasti nama saya lupa. Wih, cantik nah. Cantik lah kayak mama. Siapa dulu? Siapa dulu? Kairo, Kairo. Siapa namamu, Nak? Siapa namamu? Bilang apa namamu dulu, siapa? Amanda. Amanda. Iya, Amanda. Cita-citaku jadi polisi. Wih. Ya, mau jadi polisi. Jadi polwan. Bapa di sorga, dalam percakapan yang akan berlanjut hari ini, tersedia berkat di hadapan kami. Kami percaya dan kami sungguh bersyukur atas berkat yang telah disediakan. Dan semuanya ini akan mendatangkan kekuatan kesehatan dalam kehidupan kami, untuk kami pakai melanjutkan hidup yang telah Tuhan anugerahkan bagi kami semua. Kami serahkan semuanya ini dalam tuntunan dan kasih-Mu, biarlah semuanya berjalan sesuai dan seturut dengan kehendak Bapa di sorga. Terima kasih Tuhan, kami bawa di dalam Anak-Mu Yesus Kristus, itulah Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup. Kami datang berdoa dan bersyukur. Amin. Ya, tarik Bagi. Oke. Ilu li. Minum kopi dulu. Yo. Kande kopi, tae' mangiru' kopi. Ya, ilu, ilu. Kita mangiru' kopi ki'. Ya, apa? Aku mangkai pi dolo te. Ya. Halo. Halo, guys. Oh, kumbani te Ronald Bunga. Oh, inde tengan, ti tongkonan Lempangan tengan. Mengkendek. Ya. Ya, Mengkendek. Lagi makan kasube sama lapa. Iya, makan kasube. Mami rakan lapa ana to. Makan dia lamba. Berhenti itu Mengkendek. Kande kasube lamba. Kande nasang lamba. Wih, tinggal istri kande duka kita aja. Lamba. Oke. Oke, silakan. Ngopi dulu. Ngopi-ngopi. Wih, Kak. Oke. Ya. Ada kasube, Om Pit. Makan. Oke, nikmati kasube. Ya. Selagi masih hangat. Ya, masih hangat sama kopinya. Mantap. Ya, kalau pergi dulu. Oke. Nah. Oke, Ronald Bunga. Indah melamar. Oh, ini ada Richard dari Kairo melamar Awi, anaknya Pak Batara, mantan kepala sekolah di SMP 2 dulu, SMP Negeri 2 Sangalla'. Ya, namanya Pak Batara, Pak. Ya. Pempa' kopingku, pasti tae' kopingku do to le, pempa' misa'. Pasti tae' sandalna do le. Inde bang. Pila kita misa' do le. Iya, iya, iya. Tabe', tabe'. Oke, iya, kurre. Terima kasih, Dok. Tisu, tisu, tisu. Ah, aku tampi o tripodku tu ilu. Nambah aku tampi tripodku. Loren Dolfi. Ya. Oh, Tuhan Yesus. Amin. Oke, lamba'. Iya. Jadi kikua tabe' lako mintu' deatangku, pakapanaya te mai taruk bulanna tongkonan layu, lolo sukan dao urena isungan pa'kalanduan sangka'. Tu marassan nenne' dipoada'-ada'na, diposangka'-sangka'na, la tuka', la tangnga, la solo', inang ia dipa'pailei, ia dipa'paluku-lukui, tontong dinai mekutana sangka', ke diangkaranni te mai ada'na nene' sangka'na to dolo dipotodolo. Jadi lan te attu totemo, iate pangnganna Rikar, natarimamo anakta Awi ullendui te mai dipoambe'na rara makamban sia dipoindo'na rara makamban. Jadi lan te attu totemo la disorongmira lako nene' naponene', todolo napotodolo, inde anak baine. Na ia umparokkoi passakke sia umpangnganduanni, kumua denno upa' na lu langngan, na tontongo membua, na tontongo manda', sia tontong kaissi, sia tontongo ponno te mai pa'inaan lan te attu totemo. Susi te kalosi ponno issinna kumua ponno penaa sikamali', pelambaran bolu sitammu ra'na kumua nasitammu rara buku, nasitammu te mai pa'inaan, na ia te mai sambako dilole' kumua natontong silole' te mai ianan sanda makamban, na ia te mai kapu' pambura bumbungan kumua tang la karauanra te rampanan kapa' sangadinna la masero pindan pa ia, belanna situru' pa ia ada'na nene' tangkaran lan te attu totemo. Na denno upa' na membua te rampanan kapa', ta timang kurre sumanga', ta landean pole paraya. Jadi iate la kubellakanni yong, na iamora te mai deatangku, pa si inan-inanna dao. Jadi iate tanda tasikna te mai disanga ada' diangkaran, direken jo te kalosi ponno issinna, dipasilopa te mai luppangna. Belanna ia manda ia siba te kalosinna iate luppang. Belanna tutu'na tama to, iamo to tu la mendadi peporimanda'na te perampangan kata. Jadi, la kibellakanni mo yong te, dikua la ditepoa'pa' bangmo. Na nene' mora ia diponene', to dolo mora dipotodolo, saba' ia la dikemba' raka ia te mai tongkonanta, sia nene' selako puduk kasisi'i la urrundunanni ke la tasangai nasang mi yong. Jadi iate la ditepoa'pa' bangmo, na da'duanna mellese io tanda ambe'na Ewi, na da'dua mellese io tanda ambe'na te anakta Awi. Jadi, susimo to kusanga na iamora te tomatuanta dolo la umpopellesei. Ya, jadi kusanga mangkamo dibellakanni yong te, iatu kalosinna te anak muane 12. Battuananna kumua annanna yokana te diona pangangkaran. Ianna dipopentete lan tana' te, pako kada turu' nolai, la kitanna inde la tomatuanta sulu' tai mai Sangalla' sia lo' mai Bokayu. Ko la miparokkoi kada turu' to, kumua ianna situru' ada', ko tana' bassi te pangrekenan 12. Ko tabe' ko kamu mo to deatangku to, la miparokkoi. Iya, dan ko penina mo to pangan ditepoa'pa' mo yong. Tanda ambe', tanda indo'. Iya. Kamu mo to dalam ketenan. Nah, tanda ambe'na te. Sasesena, nah, tanda indo' sasesena. Tepoa'pa' yong. Iya, baik, itu, nah. Tabe', iamo te tanda diona Awi. Iya, iya. Kuparampo dolo, iya te Awi, iya tu jona ambe'na, Sangalla' Mengkendek. Iya tu jona indo'na, Mangessan Sangalla'. Umai. Apaan soal. Jadi yang to, pira tawana Awi te? Jona ambe'na da'dua, jona indo'na da'dua. Oh iya, iya, iya. Iya te jona ambe'na, oh, iyamo te. Iya, jona indo'na. Iya. Jona ambe'na te. Oh. Jona indo'na Awi. Betul tadi. Yang te, yang te jona indo'na Awi. Iya. Tapi. Kan namanya te. Iya. Tapi kita mau taruh itu jona Rika. Iya. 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 Ko la ditambai bira tu, mana kata Ewi, lo mai to. Bahwa rokkoi bayunna sia dodona te apa kangkarang situru' ada'na nene'. Iya. Salah. Sama karena terasa ketelu. Kurang rasa lu pila. Kurang rasa ketelu. Sudah ada wali rasa gitu. Ini ceritanya Ringki. Sama ada di Paseyo kalau nih. Ya, siap mereka tuh. Oh, iya, iya. Salah kata kemana? Main adiknya itu. Ya, betul. Bisa-bisa ini udah boleh dia, no? Iya, ko mangkamo dipangan tu panganna te Rikar. Pasusimo to belanna ada' te mai diangkaran sangka' te mai di matua. Susi tu panganna nene' pa'paluntung to matua. Semua tang la disole' sambu', tang la ditumpu oloangan te mai ada' kabiasanna nene'ta ke denni susi te mai. Mangkamo kupokada ina' kukua la kusorong lako te deatangku, inde tana' to dolota, apa kutana'. La kusanga, la kutiro te, la piraka ke, patado na talingangku, na tarung bulanna tongkonan te mai, apa kususimo to, iya te mai sanga rara lalu kaleta, inang nenne' bangmo ia si sonda situka'. Jadi, ko kusanga landung io mai tana' kua-kua, tana' karunu, tana' bassi, tana' bulan, ko kusanga iamora te da'dua tu la tapalan setang, tana' bassi na tana' bulan. Oh, ko kusorongmo lako kamu deatangku to, umbamo tu la miangkaran naola kada turu'ta, to iamo ia to. Dipepasanganni lako te bati'ta. Iya. Oh iya, jadi, tamane pataru' te kikua tabe' lako Puang mai Kairo, Puang Parai mai Kairo, Tunisi no tongkonan lain. Tabe' lako ibu proponen, tabe' lako tomene dede yang mai Sangalla', Bokayo, bahkan to kita inde tampo banua. Nasang napokada to minani semua, ya, tanangan apa, tallu peporimanna. Iamoto, karampuan susi te allo totemo. Kemudian peporimanna yang kedua adalah pemberkatan nikah, dan itu yang pokok. Dan peporimanna yang ketiga adalah pencatatan sipil. Nah, Sementara dibicara tu pibori kelengkapan tu, tu pibori manda secara adat. Kada-kada mo to minanina. Aku kuayanna, kalau saya, tabe' lako kita sola nasang, saba' iate to, Ayu. Awi, Awi. Awi. Ya, secara kadaden, kumpul. Jadi, ya, kalau menurut saya, pada aku kata, bukan itu, tapi sebelum itu, kikua, ya, pangan, mangka dipangan, berarti secara adat kita terima mo. Kita terima mo Rika sebagai keluarga yang ada di pangan, terima soal keluargana Ayu sola nasang. Nah, untuk melengkapi tiga pepori manda'na, sementara kita bahas tu pepori manda' secara adat. Tabe' lako Puang Kepala Mangkairo, kusanga te apa napokada to minanina. Kalau menurut saya, pepori manda' yang ketiga untuk pepori manda' yang cocok untuk kedua anak ampo kita sola nasang, yang untuk tanah basi. Tanah basi. Tapi ia la kupokadaran, ada' te dipokada le. Iya, ada' te. Tae' maninna nasanga to matua, nako tae' maninna malotong purin, bisi sala-sala mako, ale mati de, tedong usul ya kalau ko to matongko. Tae' na ia to, kamu sola dua. Saya tegaskan ini, nah, kita sola nasang sebagai saksi. Ada' dipokada to. Ada' dipokada. Jadi ia to ia. Bisa tu tabe', bisa tu sipelima ke mone ke baine. Ya, sangadin. Iya. Iya, tongan te, ada' dipokada to. Ada' to. Semua, denni mani apa sanganna? Denni sorong-sorong kalena lako ale mati de. Ya, apa nama lotong purin lako ale mati de. Pasulin apa lako to matong sule. Ada' ri te. Sola nasang ya. Ada' ri te. Iya. Tae' na ia la tongan to secara adat. Nah, kemudian yang berikut, dipokada lan undang-undang semua sahnya sesuatu perkawinan apabila dilakukan menurut keyakinan agamanya masing-masing. Ya, totemo la mekutanan lako patobalina sola dua. Iya, sebelum, iya, gereja apa te? Gereja Toraja sia le? Ya, itu ada proponen. Ya. Nah, kita itu dokter tadi sebagai saksi bahwa pepori manda'na te sementara atau te, kemudian pemberkatan itu adalah yang paling sakral dan paling sah dan pencatatan sipil. Kemudian pataru berkata semua hanya sampai ada' dolo sih atau iya. Jadi pataru uang te semua lako sola dua, sola tau minarina patomalinna. Denmo raka tu ancang-ancang tu la dipokada kumua ia sama tu dari pertama gereja. Desa ni tinde mai keluarga tu layungan sama lain dia. Iami kua masih lama ya, bisa duka ya. Ya berarti tu di bawah dulu ya. Ikua tu udah setengah bulan pa 2 bulan pa kau diterima nasang. Saba' sitammu-tammu ri kete suli ka medo na ko barkana bodo. Na sene na rara na ya bangun pale tu anu na. Sudah tau. Jadi ko sementara jalan te, na ko to mendadianna sola, khususnya sola dui, ya anak kampo, pira na la diberkati. Na, korampo lako tu ke suli ki dau. Iya. Oh, iya, iya. Ina mana pang dolo nih. Iya. Tapi ya, ina mana pang dolo, tapi ya dolo tinde pepori manda'na, pepori manda'na secara adat. Umpa dolo ya, tapake to. Ya dolo to, ya, mangkai dolo to. Sama suste ku anukan ya. Aku dulu, pira-pira mo tarima pangan susi te, tae' pa na setengah minggu na salah satu mo tadi mo ditiro lako. Ah, iya, tongan te. Baru mane mangka kalau te. Kusia anakku, Bapak Jeffrey. Oh ya, kita hati-hati. Iya. Jadi ya to, tamati, amin. Ya, oke, kita te, kita ke anu te. Tamati te, ko. Iya. Na ko mo tu anak te dia sola dua ampo sola dui na ko, ko pelamar bang ri dolo. Dengan catatan kumua pelamaran te dilatar belakangi dengan adat, ya. Le, susi to, Le. Iya. Puang Palembang. Tana Bassi. Iya. Maksudnya, mipangan ke Solo dato? Iya, iya. Nda bisa nan jelas tadi to. Iya, saya dulu, eh. Iya. Iya, artinya susi itu, anunya, ya, mangka mukupukora nina. Kumua tana te, saba' mani kola melamar, mani melamar atau mani, mangka duka mukupukora tu pengalaman. Mane mangka melamar, mane saminggu melamar, ate andi tiro lako. Itu semacam jaminan, ya. Kumua den ko mane beru-beru kalemi la baine la muane, susi moto ya. Kalau ka jadi korban, jadi ada jaminan ke situ. Susi tapangi le. Pakawa dolo, pung kepala pada pergi dolo anu dolo. Yo, tapi lako. Dolo, pung kepala dolo. Yo, tabe' lako kita sola nasang, layukna mai Sangalla', layukna mai Lano, sia kita inde Mengkendek, kusangan bai iate la tara'pa simisa'-misa' ramena dolo. Jadi, iatu la tapokada dolo te, iamotu sitetena ada'. Iya. Nah, nangkamo napokada tominanina, kumua 12. Na den piriki kate yona awi lamparokkoi tangnga te. Ianna kota emo toko, iamo di sirata ito. Iya. Na ra'bo dalam ena misa' to tamanio, mentengka lako misa' nao. Ya. Jadi, pakotabe te ta ra'bai simisa'-misa' itu dalam ena koyo. Pada betul, terus mana? Pemindadianna solo di dolo. Pemindadianna Ayu sola Ayu mai. Iya, langsung sudah sebelum sapa Pak Jeffrey, sola Pak Jeffrey pebali. Kita berhenti lah berbicara bang panjang lebar lako kita sola nasang masalah, ya, ada'. Ya, ada den ma'kada ada' susi tu dipokada nina, napokada mo kami na sola be kumua apa tana. Apa dengki sipada kada sapa Pak Jeffrey, sama Jeffrey na boku mako lanu latang ngabang miki marotang la dibela surukki. Mayong tang la dibela tengkai. Iya, muinna lalu kaleta simisa'-misa' te mai te tana dipokada dona nunina, apa ko, ya, mula jangkaran te. Tana Bassi. Tetapi te duka berenella ma'kada ayoka sebenarnya. Iatu disanga tana, na tabe' na lako kepala lembang salaku te mai gora-gora tongkon. Angga kaleta iya. Kumua iate angga kaleta, diangga susi te mai. Tau berenna dikua, ianna tana Bassi, anna nayoka 12 tedong, ke dengki sisala-sala, la susi to. La dipemarurunganni miria kumua iate ada', betul-betul bermakna ke maparampo kisu kumua iate ada' jangkaran angga kaleta. Tae' na bisa dibala-bala tu angga kaleta. Jadi ko angga kaleta, ya nangga ki kaleta, nangga ki keluarga, na kita sola nasang. Apalagi lammi ki la susinna te mai, punna misa' miki, misa' dari keluarga. Masa la dibala-bala te mai angga kaleta. Iyo, jadi, minna pakadai senior kunina ambe'ku, cuma punna tae' suisa pemberian. Kupakilala lako iko te anakku Awi sola Rikar, iate tana te angga kalemu sola dua. Oh, iatu nangga kalena dolo kita, ya kaleta dolo diangga. Saba' umba la nakola nangga ki tau, tae' tangga kaleta. Jadi lamu te manda' tu dipokada tu temu pepori manda'na te rampanan kapa'mi sola dua, apalagi napanak kuri kariunina, saba' te laut taka, baiklah sudah berlayar atau dan sebagainya. Mane tahap pelamaran, tapi muinna susi to, iatu kami keluarga, na la kitandai duka kumua pirang. Saba' muinna susi to, mambela paraka, mandaki paraka, na den tu kinallo kumua ko, benna mambela-bela pa, mandappi-dappi paraka. Iyo, jadi la kusanga la susi to, tu benna tama singayo malabi, semangat, semangat sang, semangat. Iya, kurre sumanga', para pona kada sangapuku, tama latang nyata, kukua salama' kitamu, lan te tongkonan, la masitammu iate ballaran ampa' ko Sambong. Dolo kupatabe' lako sekanderanku, tabe' lako sekanderanku lao mai Botai. Tabe' kukua tabe' lako ibu proponen, tabe' lako Pak Dewan, sia tabe' lako kita mintu' massola nasang tu no'ko' dao te tongkonan. Iate tana' tu kita Toraya, kumua ianna kita inde lo' Tallu Lembang na malute siapa dikua apa te tana'. Apa ianna rekkena Toraja Utara, mayannan tu tana'. Saba' denmo de' tana' Papua, na den tu tana' Pelau. Ke rekke Toraja Utara. Jadi tabe' lako kita sola nasang tonganmo tu napokada kakangku Bapak Namprian kumua, iate tana', iatu kita Toraya gambara' batang kaleta. Jadi siula' kadadian. Sadiamo to, kiangkaranni tu tana' tu pangngan kiba 12. Tantu tapahang to. Kumua iate kita kaminna ke'de' io mai ko tae'raki mintu' rara lan nasang kaleta. Sa napokadanna kumua sa'pang tapissan, nakua iatu rara lan kaleta to ampo. Ba'tu pia. Tae' na bisa dipisik tu rara bittu ita. Lan tu rara bulo diapa', lan tu rara to makaka, lan tu rara pung. Tadiamo to tu to ma'rara tallu. Tama ero penangkapan, na tontong bangpi la dilapa-lapai. Sabenna kodina yurikar ko tole pate, sapa dewan sa, sangmane sapa Martin, tantu la ditore tanggala dipamantantu kumua bulan-bulan iato mambela raka tae' raka. Ianna la dikua mali tahap pelamaran, na tae' ditandai tu ujung-ujungna to, dikua mali tahap pelamaran. Iyo, saba' dikua monina, tallu to la jolai. Ada' to ko iamo te marassan tonna gereja na, anu, to ma'parenta. Iyo, jadi kusanga la susimo to, ko kita umpebali to, jadi pemanassa dolo tu, kira-kira piran tu den kesempatanna tar tatangngi sola nasang, mo, oh, iya to tu kesempatan. Kurre sumanga'. Iya, kurre sumanga', iya tu, disikiri kar, kombara nakua, tahun depan, nakua kira-kira bulan pira, nakua, nakua la punga bulan misa'. Na ianna direken te na tama re na masai pung. Kena kue lo pung. Kita raka tongan. Sangat tahu kau kata amare na masai. Iya. Pata'pa tanggalana. Jadi kusang lai pada apa suci tak iya. Tabe' mbe. Siapa nama kada tinde mai kusanga la susi te. Ianna kami mua nembung pamio lampakan ngalung. Oh iya, jadi kamu tu iyo na baine te tu masih pakar. Kua inde kono rasakan. Kua iya manu, oh, manu pisan no manda. Iya. Apakah yang kaum sama? Iya, ini kaum bangsawan ini. Bela-bela siapa? Bela-bela siapa? Jadi patula misa' ni na pabenteng kami ki kate. Iya tu mi kua nina 12, pamalesi lako te na jelas, na pokada tu dari karena ko te kutandai. Iya. Kumambamba na nakasala sala misa'na. Oh, iya to. Tabe', iya. Pamalesi tu lako to, sading. Jadi contohna, te, tapa tang dilambe-lambe. Nikua ia kenna tondon na lalan to. Ianna ding anakku inde baine Kasalan, oh, ia massorong 12 terong. Ianna Rikar Kasalan, oh, Rikar massorong 12 terong. Ke ba'tu de male ko ma'kappala, anna mumengkalonna ta'pa den baine la'ka'i ko. Iya, pelanggaran. Persetujuan. Jadi kayak tadi dikasih te. Ya, yang nomor misa' sola dua aku mau kami atau betul di tengah. Ya, te tau yang luar nggak. Ya, yang nomor misa'. Itu batasan dah. Patakku majelis ni mataku tama kadanna Puang Matua. Iya. Sanga rama dalam te, atau den parakana pokada ayo nami lendena. Jadi, aku pemalesoi mo rate. Mua, secara adat kita reo mo tu panganna tinde anakta sola dua. Secara adat. Secara adat dipori-pori manda' duka mo. Anna jokana atau tana bassi. Oh, iya. Na apa, na ukur mo lan de to, mua begitu. Kemudian, yang berikut bahwa rencana selanjutnya, pemberkatan sama iari nani satu perkawinan sebagai suami istri itu kalau diberkati ibu proponen to, sama dikuasanya suatu perkawinan apabila dilakukan menurut keyakinan agamanya. Ya, firman satu. Bulan misa' le. Bulan misa'. Ya, bulan misa'. Dan yang terakhir sekali, ko kita mau te itu jadi saksi. Tabe'. Atau kalau kita pun kita jadi saksi, itu dia secara ada ya. Sudah sah sebagai anu, suami istri secara adat. Tapi ko den pa tu tahap-tahap, tapi no, khususnya yang kedua itu. Sahnya suatu perkawinan. Secara adat iya, tapi sahnya sebagai suami istri belum. Ya, rata paham sola nasang apa? Iya. Iya. Pertama yang namanya matumba ke mali situru-turu si dua kan. Iya. Iya. Kita mau jabarkan juga. Iya. Nah, aku tolak pote, kita macam itu sebagai saksi atau ma'parenta ayona lu, atau ma'parenta tingkat kelurahan, ayona lu, anggota DPR sebagai suatu anggota rancangan undang-undang. Kasusi tau. Iya. Sana ramporan dana mote. Ambil sampah-sampah mo. Iya, sampah, iya. Sampah tau. Jadi kikua belanna nene' taponene' to dolo tapotodolo, tontongo lan te alla'ta sola nasang tangkaranni te alukna ba'tu sangka'na, susitu mangka tasipatui sola nasanga diong te ma'ballaran ampa' dipasumpu matallo, tanda tasikna te ada'na rampanan kapa' tapamatua. Jadi susi kada nene' dikua iate mai kada dipasundun do bangunan banua ba'tu dipasundun do tongkonan, namane dipopengkalorokko tarampak. Dadi iate pauleleananta te belanna takutuimo sola nasang do te, ko bisamo dipopengkalorokko tarampak dako' to, tapokadanni te mai tanda kairi tanda kanan tu diona kasipatuanta do te tongkonan. Jadi ko tu susi to, ko napoeloi Puang Matua, nadoloanangki, iate rencanana anakta, tontong la tangkaran, la tapasundun lolokna ke bulan misa', bulan Januari 2027. Jadi iamoto tu garonto'na lan, iate peporinna, dikua nangkarangki tana bassi, layona baine, layona muane, tae' bang radai paleko'na. Jadi ko tu susi to, tabe', lako kita sola nasanga, sanga iate kasitammuanta, la tapasundun diong to alang, ba'tu diong tarampak. Belanna susi moto, pada mariang-riang tu rampo. Iya. Jadi bai la massalama' mo dolo inde tu awi, tamanna mane. Iya, untuk nayong dako. Kapan na, apa na kalau masalah? Kita sola nasang. Belanna ko tantu male sola nasang, sola nasang ina ko tu kasipatuanta. Susinna kami, na kikua kurre sumanga', painan kalua' mika mintu' to ma'rapu dao te tongkonan. tu mangkamo mipalesunna pala' tu karampoangki tang misole sambu tang mitumpuluangan, sangadianna langngan mipalesunna pala' tu karampoangki rampo paurang te ada'na rampanan kapa'. Masusinna duka to maleso nasang tarangi sola nasang tu jona te peporinna te kapa'dokkoanta sola nasang kumua dipori. Biasa nakua kada nene' to dolo tonna tu tonna dolona kumua iate mai pa'laka tantu tarompo-rompo, na tamai bangi tedong. Na iatu peporinna tana bassi kumua denna saupa' na mangambe moro tana bulaan domai na ma'dumang tana karurung na manda lan tana bassi. Na sitarru'na tu rencanana te siulu' anaka, na rencana bulan 1. Iyo, dadi kikua kurre sumanga' mintu' pa'inang kalua'ta sola nasang to, na mane pale denni kadangki te lembang, te lembang kai pamisakan, kikua indekanni mangkukumba mangore tana tinaran massossoran mempala patomali, umpatalo pala busangki umballa ara' manipingki belanna kiissan kitandai kumua pantaranakna komi kamu pande paliu, pangaloloanna komi ta'dung kaissanan, to maluangan kita batu ba'teng tama sola nasang masindu na karangan pa'inang tangga mairi', manarang ki diong balla nampa pande kidong rantiang tuyu, manarang ki ma'pasakatana pande ki ma'pasidung katonan. Denna sia upa' na iate rencanana ampomi anakta sulu' Awi sola Rikar la sumpu lolokna la upu' pendaunanna. Bai pada mo to kukua salama' lako kita sola nasang. Yo, bisa mo salama' apa boleh mai. Yo, salama' mana lu? Mulai dulu. Mangka itu ale, ha. Satu ri le. Oh. Oke, demikianlah pembicaraan keluarga atau lamaran adat Toraja. Itu kakak anu, Tante Awi. Dan, ya, sekarang sudah selesai. Kita tinggal menikmati berkat Tuhan. Kita akan makan sore dengan Al Kitchen. Oke, Al Kitchen. Dari Aldi Kitchen. Mana kuare kapala? Mantap, aman, satu, aman, le. Aman, iya. Satu di pembicaraan, le. Aman. Kalau kita selesai makan, baru acara. Ya. Sekarang lanjut dengan, halo. Oke, baik, ya. Al Kitchen yang setel makanan. Ya, ini Tarigan, ini memang kaum bangsawan ini. Jadi ada perjanjian pada saat lamaran yang diistilahkan dengan tana'. Jadi manakala ada salah satu dari kedua calon pengantin menyeleweng sebelum acara lamaran, akan dikenakan denda, denda adat. Itu ialah yang dibicarakan. bersama Ibu Agustina Tamu sebagai orang tua dari Agnes Dwi Batara yang sangat cantik dan ganteng hari ini. Kasih aplaus supaya mereka tidak sedikit grogi hari ini. Senyum dong, Richard dan Awi. Mohon kepada orang tua untuk mendampingi anak kekasih kita. Amplina tae' namampu dikua. Amplina kurang kuat. Ini tadi baterai. Bapak Ibu sekalian, dalam sukacita hari ini, sungguh Awi dan Richard sangat cantik dan ganteng dalam acara lamaran di Tongkonan Lempangan Tengah Mengkendek. Hari ini Rabu, 17 Juni 2026. Setelah acara adat yang dilalui bersama tadi, dan saat ini kita akan menyaksikan kedua anak kita dalam acara lamaran, dan mohon sekiranya orang tua dari Richard dan Awi untuk mendampingi dan akan memasangkan cincin yang telah disiapkan. Silakan duduk dulu. Richard dan Awi, silakan duduk dulu. Silakan naik sebentar saja untuk pemasangan cincin dan gelang. Ya, halo guys, selamat sore. Dan Richard boleh berdiri sejenak. Cincin ini melambangkan komitmen serius, cinta abadi, dan kesetiaan untuk melangkah ke jenjang perkawinan yang telah direncanakan bersama dengan keluarga pada hari ini. Dan sebagai pengikat, sekiranya berkenan orang tua dari Richard untuk memasangkan di jari anak kekasih Awi. Simpan dulu bunganya. Hadapan lah, hadapan bagus. Pelan-pelan, pelan-pelan. Lihat ke mace, lihat mace. Sipiro kon. Ya. Dipasang, dipasang. Oke. Ya, salam ya, salam, yang terbaik. Nah, mantap. Katanya Bapak Richard kasih keluar topi dulu ya, supaya kelihatan gantengnya juga. Iya. Baik, orang tua dari Awi juga akan memasangkan ke Oke, Yusuf Tupa. Gelang. Ya. Jadi Richard akan memasangkan gelang kepada calon istri Agnes Dwi Batara. Disaksikan kedua orang tua sama Om Pit. Salam juga baru cium tangan. Oke. Baik, dengan terpasangnya cincin dan juga gelang yang dipasangkan oleh Richard, Maka Richard dan Awi dalam proses ke depan, mari kita doakan bersama sehingga acara pemberkatan, jika Tuhan berkenan, seperti pembicaraan dalam rumpun keluarga pada Januari 2027. Rapat-rapatan, foto dulu ya, sekali. Oke, di sini dulu berenam semuanya. Senyum, satu, dua, tiga, satu, dua. Boleh cincinnya gini, ayo, cincin. Satu, dua, tiga, dua. Oke, silakan. Lanjut. Selanjutnya kita bersama-sama akan mendengarkan sepatah kata ungkapan hati mewakili Awi dan Richard yang akan disampaikan oleh Bapak Simon Batara. Dengan hormat kami silakan. Karena tajam tuh cahaya nih. Kontras. Kutabe' lako olo mala'bi'na Puang Kairo, Puang Palembang Kairo, tu messu dao tongkonan layuk Kairo, sisola tama parenta anggota DPRD Tana Toraja. Tabe' lako Ibu Proponen, tu ma'iorenna lako temo, onnoraka lako keluarga layuk la missanga lainena tenga. Sesaat yang lalu, susitu tarangi nami banua kumua, iate anakta sola duai, mangkamo diikat dalam tananan dapo' secara adat. Susi tu taissan sola nasang kumua iatu tananan dapo' tallu pepori mana'na. Iamotu secara adat, pemberkatan pencatatan sipil, pemberkatan perkawinan di gereja dan pencatatan sipil. Berarti tidak dapat namanya sah sebagai suami istri. Nah, ya, secara adat sesaat yang lalu nasepakati keluarga, semua secara adat, mangkamo dipori lan adat, lendu'i kata sepakat, dikua secara adat, pesala nasang kumua itu secara adat empat tingkatan, iamotu dari atas, paling di atas itu tana bassi, tana bulaan, tana bassi, tana karunang, tana kukua. Tapi itu disepakati keluarga adalah tana bassi. Iya. Tapi karena ia la menjadi pegangan to, atau kumua, ia na la ia menjadi pegangan to kumua, oh, maksud dari tanah ini yang ada dalam beru-beru kalian berarti harus mamanya sekian. Saya kira bukan itu yang kita disepakati lan jiwa suatu perkawinan. Tapi perkawinan itu yang diinginkan adalah perkawinan yang kekal. Nah, iamoto, kikua, mohon maaf, karena rencana semula dikua tette' 12, tapi oleh karena berbagai hal sehingga rencana ini baru di rencana secara adat itu baru selamat Nak Richard dan Nak Awi. Semoga dilancarkan sampai hari H-nya nanti. Terima kasih. Enos Priska, semoga yang bawa pangan cepat nyusul. Keluarga. Pane. Oh, tae' apa dengan nyusul ke bawa pangan. Boleh na. Jadi rencana Januari tahun 2027. Semoga tidak ada kendala, tidak ada masalah yang terjadi, halangan-halangan yang terjadi. sampai pada bulan Januari tahun depan, dan semuanya boleh terlaksana dengan baik. Lagi. Kau kumbar lagi te, bosku? Ballo dari mana ini? Nah, ballo Baljes. Ballo Jelas. Ballo sama Bongi? Ballo Baljes. Oh, ballo kemarin le. Ballo nanu, penjaga Buntu Kandora. Ballo besok raka? Bagaimana, Pit? Iya. Sudah ada kayak siapa na pesan dulu? Tak emang apa ya? Dia ada bentuk apa dia dukung tompona? Tak apa lah, bisa. Kurang informasi. Minta tolong tu, Pit, ke susi tu. Wah, kurang ko mi om, depek ku dekat-dekat gimana? Ada sebentar emang kurang gimana? Oh, iya. Iya, tak kuan. Cuma diseleksi. Iya. Nah, dia mau foto-foto orang kumpul-kumpul, Pak. Kumpul informasi, toh. Nomor HP-na Pirta, ya? Yang penting mi purai mo dolo, bisa mo dipeta nomor HP. Ya. Wah, ini es buah le. Lampet, mari minum. Iya le. Oke, Vero Nona Patila, selamat Richard, semoga sampai harinya. Amin. Ya. Oke, keluarga dari Kondoran. Esna Dek Lamba. Oh, dari duka ya Lamba ada pabrian. Iya, marah. Nasang. Hah? Nala mo bongi. Ibu Pendeta dari Jemaat Kairo. Oh, Densia. Ada, ada. Densia aja. Apa-apa? Pendeta Damai Kairo. Sin. Yo, apa bene, bene. Oke. Nah. Iya. Esna Lamba ini. Lamba. Lamba umbar nai. Lamba alan ma' konten. Udah kan Lamba. Yang Lamba aki. Ini Lamba lagi, Lamba. Tanya ki Lamba. Iya, iya, iya. Oke, Lamba. Terus sini, sini dulu, Lamba. Senyum dulu, Lamba. Iya. Nah. Belanna mamase sia pa'kaboro'na umpasipulungki' lan te inan, sititena kamamaliranna inde sangsiuluranta Awi sola Rikar. Napasakkarangki' to la umpatunna batang kaleta, maikomi ta pada-pada ma'kurre sumanga' langngan to tumampata, ta massambayang. Kipudi sia kipakala'bi' tu sanga madatummi, o Puang, Ambe' mamase lan kadatuan suruga. Belanna mamase sia pa'kaboro'mi tu tontong bang mempayan sia kisa'dingan lan katuoangki. Kitiro manassa, o Puang, ullendu'i pa'tunduammi lan kasitammuanna mintu' rapu inde sangsiulurangki Rikar sola Awi. Iake ma'dinni sitammu, o Puang, ussipa'kadai sitetena kamamaliranna inde dua sangsiulurangki. Kikanassai kumua mintu'-mintu'na belanna panganta sia pandarana lu dio mai kalemi. Tanda kurrean sumanga'na, o Puang, napasakkarangkanni tu umpatunna batang kaleki, ma'rupa la kikandena sia la kiiru'na. Kikurre sumanga' belanna kitandai kumua, ullendu'i te la kikandena la kiiru'na, la unnampa'kan kamatotoran lu dio mai kalemi. Sitaru'na katuoangki, o Puang, kisorong mati lima kuasammi kumua kamu tu la tontong umpassakekan mintu' tang massola nasang. Ma'ondonganna raka inde torroan tomatuangki sangsiulurangki, tu mangka ma'boyo-boyo umpasakkarangkan inde la kikandena. Iake pantang sulekan, o Puang, mangando dukakan kumua la midaranaikan. Dennopa kima'din Amin. Ya. Sekarang kita bisa makan. Baik, ucapkan terima kasih kepada Ibu Pendeta yang telah menuntun dalam doa syukur dan kesediaan mengucapkan amin berdiri. Mana ke Puang? Iya. Ayo, ayo. Persilakan para orang tua kita dan segenap rumpun keluarga untuk menikmati berkat Tuhan yang sudah disiapkan. Silakan. Ya. Halo, mari kita makan. Oke, bagaimana, Mak Lai? Baik. Oke. Ayo makan. Makan apa ini? Makan sup? Makan sup. Oh, oke, sup. Supaya tambah sehat. Iya. Supaya glowing lagi. Nah, biar Mak Lai tambah bening-bening, le. Iya. Ya, makan. Kasih bening-bening. Iya, di. Ayo makan. Sini, sini, makan. Nah. Ayo, sini makan dulu. Ini ada sup. Ada. Coba buka semua itu, apa kayak ini. Wih, lengkap sudah. Lengkap. Lengkap, guys. Wih, oke. Ada. Oh, rujak itu. Ada rujak. Apa lagi, acar? Acar. Acar. Iya, acar. Banyak acar, banyak ikan. Awas jatuh. Kita makan sore bersama Al Kitchen. Ini MBG makanan tambahan ini karena pasti masih makan lagi kita nanti malam ini. Oke. Oke. Iya. Kita makan sore, guys. Salama' sama Mama Lai, Om Pit. Oke, Yusuf Topa, ya. Nanti kusampaikan. Wah, ini. Makan dulu, Om Pit. Oke, baik. Wah. Nanti kita ke Rante. Rante, Kalimbuang. Sebentar lagi, ya. Makan, makan. Makan dulu. Oke, baik. Wah. Makan dulu. Mantap. Iya. Oke, Kairo Family. Iya, iya, Kairo. Buda perke kallolo lako te. Iya. Buda. Kallolo nasang apa le? Kallolo nasang apa te? Kau nggak semua dari Sangalla. Mundur tong, mundur lah. Oh iya, nomor aku ya. Mundur, mundur. Oi, Rabo bir. Mantap birnya. Oh, oke, oke. Sipangan apa kami ki? Tapi ke mana, Pung Alip? Oke. Ana. Iyo. Mami share ke tu kandena Al Kitchen. Share ke lendong. Ya. Oke, baik. Nah. Oke. Yang tercantik, yang terganteng hari ini. Ya, Bang, mesti. Ya. Nah. Salama' lako Kairo Family. Oke, Yusuf Topa, Yusuf Topa. Oke, baik. Ya. Nah, keluarga di Bongga Karadeng. Iya, ini dari Bongkar. Mana ilo bongkar nami itu? Rano. Rano, oh Rano. Melihat belakangmu. Eh, siapa itu? Siapa belakang? Dari tadi dia mau ke sana itu. Dadah dulu, Sita. Dadah dulu. Halo. Siapa ini? Renggen, renggen. Renggen. Mau lepas, nggak usah. Eh, lihat di belakangmu. Jangan. Ini aja. Apa ya? Ah, malai, salama' deh, Yusuf Toppa. Tadi ada kata Yusuf Toppa. Yo. Lako salama' lako Mama Lai Ompit. Oke. Oke, salam balik. Oke. Iya, oke. Terima kasih Om Yusuf. Ah, oke. Bilang halo, Opa. Halo. Salam sama Opa, sama ini. Iya, Opa, pintar Opa. Lagi. Bilang Opa lagi di Arab. Lagi, lagi. Dadah. Dadah dulu, dadah Opa dulu, dadah dulu, dadah. Dadah, lihat sini, Pak. Ah, lihat sini. Lihat sana, lihat sana, lihat sana. Iya, lihat sini. Ah, pintar. Ah, pintar. Oh. Oke. Kairo family. Salama', salama' deh Yusuf. Berta. Salama' deh Yusuf Toppa. Iya, iya. Ah, untuk keluarga Kairo. Oke. Oke. Ya, iya, kasih gift. Kasih gift dulu. Oh, ada tuh Bintang na kirim. Ya, ya. Salam sama naga. Oke, salam sama naga. Ya, salam sama naga. Oke. The Dragon. Oh. Naga mulai dari Daksia ini, Le. Halo dulu. Halo dulu. Oh, iya. Sembilan naga dari Daksia. Korban drama, drama Cina. Oke, Puang. Mantap. Pambata Surabaya, Le. Tuan Surabaya. Tuan Surabaya. Atu maduka susi to maya yo Surabaya na taru buda ya. Makan dulu, eh. Iya, selamat. Makan. Oke, mami raka tu mimi. Mami. Oke. Mana? Iya deh. Itu dai. Merek tu Coca-Cola. Ganti Ompit mai tu Coca-Cola bisa. Oh, itu ya Ompit ya. Oh, oke ya. Coca-Cola dipakai. Ya, harga mama di mureta le. Ya, iya. Oke, Messi gacor, Messi gacor. Oke. Ah, tus. Tus muter itu apa botanik. Oh, bisora mo. Agi mo, ah. Ah. Bomor leo te, apa? Siang, siang. Oh, dia siang. Siang Tonika. Tonika. Oh, bagian Ria. Oh, Dolo Utara. Oh, Ria anu. Iya, Ria ma. Perbatasan ini deh. Perbatasan. Oke, mantap. Oke, Opa. Wah, mantap. Mami raka tu kandena anu. Wah. Sanga Al Kitchen tu nasi tu. Hah? Sanga Al Kitchen. Yo, mai Sangalla. Oh. Bata ko lamba, mami raka. Ate na ikan te lamba, eh. Lamba. Oke. Biru, biru dolo. Pambata Surabaya, Le? Iya. Kapua kita mai Surabaya na taru dari itu kan? Iya, kapua, kapua memang batang. Kapua batang na. Iya, kapua batang na. Jadi, iya, begini caranya, Pit. Wah, biasa pada jalan lurus te bosku ah. Le. Ah, biasa. Oh. Jalan lurus, Le. Jalan lurus di rumah. Oke, mai lako mandi duka ote ah. Nakada cerita mi kita ke. Oke, penonton le, sabar komi dolo la. Mas rapat-rapat duka masih di. Nah. Di Bantaeng mana? Kelurahan kok? Kota? Tidak, di kelurahan. Oh, Bataeng. Bataeng di. Pokoknya kampung-kampung pinai, jauh dari kota. Kurang banyak makan. Di jalan lurus ini, deh. Apa? Oh. Lama lu aku kupikir apa, Bete. Gampang, gampang, gampang. Kurang, eh. Iya, iya. Teka, Owi. Dah kok, Pak? Kenangan di SMA 1 te, Le. Iya. Oh, iya. Teman, teman jadi. Oh, teman lama. Jadi sehidup semati. Iya. Semoga lancar sampai hari pelaminan. Oke, ya, istirahat dulu, guys.